Good morning, everyone. I'm Long Beach Mayor Rex Richardson. Thanks so much for joining us for our weekly live stream, where we provide updates on our homeless emergency here in the city of Long Beach. Today, I'm joined by Melissa Mojica, the REACH Clinical Field Supervisor at the Health Department. Melissa will give us an update on the work being done by the REACH team and let us know how they can help people experiencing homelessness who need help. Last week, I discussed mental health issues amongst people experiencing homelessness with Kelly Colopy, our city's health department director, and more than 1/3 of the people interviewed during the 2023 point-in-time homeless count stated they were experiencing severe mental illness, and 11.3% identified mental health as the leading cause for their homelessness. So we're going to continue to head down this direction. And last Friday, the city announced that we're now offering evening mental health therapy sessions for people experiencing homelessness, including those who are unsheltered and those staying in our shelters or interim housing sites. Next week, we'll talk with someone who's involved in the new program who'll be able to give us information on how things are going. I would like to share a few updates as well regarding our donations. In January, we asked people to help our individuals experiencing homelessness, and you all stepped up. There are drive-through donation opportunities as well as our ongoing collections through our libraries. We've collected more than 10,000 items. And as of today, 6,391 items have been distributed to food pantries and to multi-service center to make a real difference in people's day-to-day. And we're still taking donations of food items, personal care items, and pet supplies. You can learn more about how to help at longbeach.gov/homelessness. Now, on to today's topic. I always love it when we have people here at our live streams who are part of the boots on the ground. These are the real doers. And we have Melissa here with us, Melissa Mojica. I met Melissa last year when I did a ride-along on our new REACH model. This was a new team that we deployed a little more than a year ago to help do some specialized outreach with our homeless population here in Long Beach. And it's so great to have you back and to hear what's happening on the ground. So tell me a little bit more and share with our group a little bit more about what you do. Thanks, Mayor Richardson. I am excited to be here. I am the REACH Field Supervisor, and I've been working at the Health Department for nearly 2 years. The REACH team launched in 2021 with only a couple staff in one van. Now we're up to 3 teams. 3 teams. Each team has a licensed mental health clinician who serves as lead, as well as public health nurses and health educators. Each clinician has a different area of expertise, including trauma, serving the LGBTQ plus population, and reentry, helping people who became homeless after incarceration. My area of expertise is trauma and embodiment practice and reentry. Nice. So, one of the questions I get asked most is, what's the difference between our normal homeless outreach teams that we've had and our specialized REACH teams? Mm-hmm. Great question, and it's one that we often get a lot. We have 24 outreach health educators, and we all work as a team. Outreach logs serious miles, walking the city, including parks, riverbeds, and streets, to engage people experiencing homelessness. If a person isn't housed in Long Beach, chances are our outreach team has met them. The REACH team also does some proactive outreach, but a lot of people we come into contact with are by referral. Those referrals come from non-emergency dispatch, referrals from our outreach teams and case managers, and through our referrals who call the outreach line at 562-5704-MSC. We also respond to crises or potentially traumatic events that occur within the community, such as violent incidents or overdoses. That's important. So by having a specialized team, you provide a different service than our outreach teams. Correct. Okay. As I mentioned, we all work as a team. We work together to get people connected to services. There is some overlap, but we also get people to services, and our outreach team is trauma-informed. But primarily, we respond with therapeutic engagement and with harm reduction resources. We're also able to provide long-term engagement, which allows us to continue building trusting relationships while linking people to services necessary to achieve stability, which includes mental health, medical stability, and housing. REACH partners with other organizations such as the Department of Mental Health, or DMH, the HOME team, which is a team that specifically works with individuals illustrating grave disability. Also HIA, or Healthcare in Action, which is a street medicine team, and quality of life officers from the Long Beach Police Department.
So that's a lot. I mean, you're doing a whole lot out there, but to the average person at home, maybe share an example of the work that you do. Of course. One thing we do is visit encampments that have recently experienced one or more overdoses. So we would call that a hotspot. Okay. And we visit these locations as soon as possible and offer emotional support, re-engagement or connection to social services, education, Narcan, and shelter. That's an example of a harm reduction model. Something traumatic has happened, and we do what we can to further reduce emotional and physical harm. In another recent instance, we intervened in a potentially dangerous situation. We were dispatched to an individual stating they were suicidal. English wasn't their first language, but we have a clinician that was able to de-escalate in their native language. We then assisted the person in making a plan that meets their immediate needs. By that, I mean we were collaborating with local mental health organization to evaluate and prescribe medication on an urgent need. And then we found an opening at a Long Beach shelter that was available to take them for intake the very same day. Wow, so that's incredible. So, I mean, what made you want to get into this work and be a clinician? Ever since I was younger, I've always noticed I'm a helper. I always want to help individuals, and it's also through my own journey as a therapist that I feel like it's intrinsic for me to pay it forward, to help others in need. And you've been on the team maybe a year and a half, right? Correct. And so, like, what have you seen? Do you think we're taking the right steps in heading in this direction toward, more mental health services and a more robust infrastructure? Absolutely. Are we taking the right steps? Yes, absolutely. I believe that I'm appreciative that the conversation of mental health is at the forefront. We need to really focus on how to get more clinicians out there and connection to resources, so that way we can help those most vulnerable on our streets. Well, thank you so much for coming here today and sharing some resources and information about the REACH team. I've had the honor of talking with many of the folks in our homeless services program, and I know that they put their hearts and their souls into this work every day. It's not easy work, it's very complex work, but it's important and it's worthwhile. Next week, we're gonna talk with someone who's involved in our new program, connecting people in our shelters and interim housing sites to therapy. To reiterate, if you see someone in need of help, you can request the REACH team by calling 562-570-4MSC. And if you see someone who's in urgent need of attention, such as being a potential threat to themselves or others, call 911. Melissa, it was a pleasure talking with you, and a huge thanks to the entire REACH team for all that you do. Keep up the great work. I know there's a lot of suffering out there, and I know it can feel overwhelming, but making a difference happens one person at a time, and we continue to support your work. We want to thank you for your service, and thank you for joining us today. And now we'll proceed with interpretation. Yeah, absolutely. We'll proceed with interpretation in Spanish and Khmer. Thanks a lot. Buenos días a todos. Gracias por acompañarnos en nuestra transmisión en vivo semanal, donde se proporcionará actualizaciones sobre nuestra emergencia de personas sin hogar. Hoy, el alcalde Rex Richardson estuvo acompañado por Melissa Mojica, la supervisora de campo clínico REACH en el Departamento de Salud. Melissa dará una actualización del trabajo que está realizando el equipo REACH e informará a las personas cómo pueden ayudar a las personas sin hogar que necesitan ayuda. La semana pasada platicamos de problemas de salud mental entre personas que no tienen vivienda con Kelly Cullopy, nuestra directora del Departamento de Salud. Más de un tercio de las personas entrevistadas durante el conteo del 2023 declaró que tenían una enfermedad mental grave, y el 11.3% identificó la salud mental como la principal causa de su falta de vivienda. Y el viernes pasado la ciudad anunció que ahora estamos ofreciendo sesiones nocturnas de terapia de salud mental para personas sin hogar, incluidos aquellos que están desprotegidos y los que quedan en nuestros albergues o sitios de vivienda. La próxima semana hablaremos con alguien involucrado en el nuevo programa, quien podrá darnos información sobre cómo van las cosas. Melissa es la supervisora de campo clínico de REACH
y ha estado trabajando en el Departamento de Salud durante casi 2 años. El equipo REACH inició en el 2021 con solo un par de empleados y una furgoneta. Ahora somos hasta 3 equipos. Cada equipo tiene un médico de salud mental con licencia que atiende como líder, así como enfermeras de salud pública y educadores de salud. Cada médico tiene un área diferente de especialización que incluye trauma, sirviendo a nuestra población LGBTQ+, y reingreso, ayudando a personas que se quedaron sin hogar después del encarcelamiento. Tenemos 24 trabajadores de alcance. El alcance o outreach registra bastante millas caminando por la ciudad, incluidos los parques, los cauces de los ríos y las calles, para atender a las personas sin hogar. Si una persona no tiene vivienda en Long Beach, lo más probable es que nuestro equipo de alcance los conoce. El equipo de REACH también hace algo de alcance proactivo, pero muchas de las personas con las que nos encontramos son por referencia. Aquellas referencias o remitencias pueden venir a través de envíos que no sean de emergencia, remitencias internas de equipos de alcance y gestores de casos, y a través de remitencias de personas que llaman a la línea de alcance al 562-570-4MSC. También respondemos a crisis o eventos potencialmente traumáticos que ocurren dentro de la ciudad, tales como incidentes violentos o sobredosis. El equipo REACH es un equipo especializado. Principalmente responden con compromiso terapéutico y con recursos para la reducción de daños. También son capaces de proporcionar un compromiso a largo plazo, lo que nos permite seguir entablando relaciones de confianza mientras vinculan a las personas a los servicios necesarios para lograr la vivienda, salud mental y estabilidad médica. REACH colabora con otras organizaciones como el equipo de hogar del Departamento de Salud Mental, que trabaja con clientes que muestran una discapacidad grave. Salud en Acción, que es un equipo de medicina de calle, y oficiales de calidad de vida del Departamento de Policía de Long Beach. Una cosa que hacemos es visitar campamentos que recientemente tuvieron una o más sobredosis. Visitamos estos lugares lo antes posible y ofrecemos apoyo emocional, conexión con servicios sociales, educación, Narcan y refugio. Ese es un ejemplo de reducción de daños. Algo traumático ha sucedido, o si algo traumático ha sucedido, y hacemos lo que podemos para reducir la trauma emocional y el daño físico. En otro caso reciente, intervenimos en una potencial situación peligrosa. Nos enviaron a un individuo que decía que tenía tendencias suicidas. El inglés no era su primer idioma, pero un médico de REACH tuvo la capacidad de escalar en su idioma nativo. Luego ayudamos a la persona a hacer un plan que satisfaga sus necesidades inmediatas. El equipo también colaboró con un centro local de salud mental para evaluar y recetar medicamentos de emergencia. Y luego encontramos un lugar o espacio de refugio en la ciudad de Long Beach el mismo día. La próxima semana vamos a hablar con alguien involucrado en nuestro nuevo programa que conecta a las personas en nuestros albergues y sitios de vivienda a la terapia. Para reiterar, si ve a alguien que necesita ayuda, puede solicitar al equipo REACH llamando al 562-570-4MSC. Y si ve a alguien que necesita atención urgentemente, si hay alguna amenaza potencial para ellos mismos o para otros, llame al 911 o el 911. Hay mucho sufrimiento y sabemos que se puede sentir uno abrumador o abrumado.
pero marcar la diferencia sucede una persona a la vez, pero el poder hacer esa diferencia sucede una persona a la vez. Gracias por su tiempo. Bosum churip su bong po on tang akni swa kum sa chi thmai ma kan kap sai ptolประจำ สัปดาห์ ស្ដីអំពីដំណឹងតាក់ទងនឹងរឿងអនាថានេះបាទយើងខ្ញុំសូមអរគុណបងប្អូនដែលចូលរួមតាមដានស្ដាប់និងទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់ប្រចាំសប្តាហ៍របស់យើងដើម្បីបានជ្រាបព័ត៌មានថ្មីៗនិងចុងក្រោយអំពីដំណោះស្រាយចំពោះបញ្ហាបន្ទាន់នៃភាពអនាថានៅទីក្រុង Long Beach របស់យើងថ្ងៃនេះលោកអភិបាលក្រុង Long Beach គឺលោក Rex Richardson មានភ្ញៀវជាវាគ្មិនមកពីនាយកដ្ឋានសុខាភិបាលមួយរូបទៀតនោះគឺអ្នកស្រី Melissa Mojica ដែលជាអ្នកមើលការខុសត្រូវផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រមូលដ្ឋានរបស់ក្រុមចុះជួយដល់គោលដៅផ្ទាល់ឬហៅថា Reachអ្នកស្រី Melissa នឹងជម្រាបជូនបងប្អូននៅព័ត៌មានថ្មីៗនឹងចុងក្រោយអំពីកិច្ចការដែលកំពុងតែបំពេញដោយក្រុមចម្រុះជួយចុះជួយដល់គោលដៅនិងជម្រាបជូនបងប្អូនឲ្យបានជ្រាបអំពីវិធីដែលពួកគាត់អាចជួយជនអនាថាដែលត្រូវការជំនួយជាក់ស្ដែងនោះបាទកាលពីសប្តាហ៍មុនយើងបានពិភាក្សាអំពីស្ថានភាពសុខភាពផ្លូវចិត្តនៅក្នុងចំណោមជនអនាថាដែលជម្រាបជូនដោយអ្នកស្រីនាយិកានាយកដ្ឋានសុខាភិបាល Kelly Colopiយើងដឹងហើយថាមានប្រជាពលរដ្ឋ 1/3 នៅក្នុងចំណោមប្រជាពលរដ្ឋដែលយើងបានសម្ភាសនៅក្នុងការរាប់ចំនួនប្រជាពលរដ្ឋអនាថាកាលពីឆ្នាំ 2000 ដើមឆ្នាំ 2023 កន្លងទៅនេះបានបញ្ជាក់ថាពួកគាត់មានបញ្ហាជំងឺផ្លូវចិត្តកម្រិតធ្ងន់និង 11.3% ថាពួកគាត់មានបញ្ហាជំងឺផ្លូវចិត្តដែលជាកត្តាចម្បងដែលជាដើមចមនាំទៅឲ្យពួកគាត់ធ្លាក់ខ្លួនជាជនអនាថាបែបនេះហើយកាលពីថ្ងៃសុក្រកន្លងទៅសាលាក្រុងបានប្រកាសថាយើងនៅក្នុងពេលនេះកំពុងតែផ្ដល់នៅវគ្គព្យាបាលសុខភាពផ្លូវចិត្តនៅរាល់ពេលល្ងាចសម្រាប់អ្នកដែលកំពុងតែរស់នៅក្នុងស្ថានភាពអនាថាហើយវគ្គនេះគឺសម្រាប់អ្នកទាំងជាពិសេសគឺអ្នកដែលគ្មានទីជម្រកស្នាក់នៅបណ្ដោះអាសន្នឬក៏អ្នកដែលមានទីជម្រកស្នាក់នៅបណ្ដោះអាសន្ននិងអ្នកដែលកំពុងមានទីជម្រកស្នាក់នៅបណ្ដោះអាសន្នជាមួយពួកយើងឬក៏អ្នកដែលកំពុងរស់នៅទីតាំងលំនៅឋានបណ្ដោះអាសន្នផងដែរបាទសប្តាហ៍ក្រោយនេះយើងនឹងជួបប្រស័យតាក់ទងជាមួយនឹងបងប្អូនខ្លះដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះដើម្បីសាកសួរពួកគាត់ទៅមើលថាតើឲ្យពួកគាត់ផ្ដល់ព័ត៌មានថាតើវគ្គនេះនឹងវាមានប្រយោជន៍យ៉ាងដូចម្តេចខ្លះចំពោះពួកគាត់អ្នកស្រី Melissa ជាមន្ត្រីមើលការខុសត្រូវផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រនៃក្រុមនៅមូលដ្ឋានដែលចុះជួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋតាមគោលដៅនិងបានបំពេញកិច្ចការងារនេះជាមួយនឹងនាយកដ្ឋានសុខាភិបាលជិត 2 ឆ្នាំមកហើយក្រុមចុះជួយដល់គោលដៅនេះបានដាក់ជាដំណើរការនៅក្នុងឆ្នាំ 2021 ដែលកាលនោះមានបុគ្គលិកត្រឹមតែ 2-3 នាក់និងរថយន្តទេសចរតែមួយគ្រឿងតែប៉ុណ្ណោះឥឡូវនេះយើងមានគ្នាដល់ទៅ 3 ក្រុមទៅហើយបាទក្រុមនីមួយៗមានអាជ្ញាប័ណ្ណផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រសុខភាពផ្លូវចិត្តដែលបម្រើការជាក្រុមឈានមុខគេនិងជាក្រុមគិលានុបដ្ឋាកផ្នែកសុខាភិបាលសាធារណៈនិងជាអ្នកអប់រំផ្នែកសុខភាពផងដែរបាទអ្នកជំនាញវិទ្យាសាស្ត្រម្នាក់សុទ្ធតែមានឯកទេសផ្សេងគ្នារួមទាំងផ្នែកជំងឺបាក់ស្បាតផ្នែកបម្រើប្រជាពលរដ្ឋភេទទី3និងការធ្វើសមាហរណកម្មពលរដ្ឋដែលមានបញ្ហាឲ្យចូលទៅក្នុងសហគមន៍វិញដោយជួយប្រជាពលរដ្ឋអនាថាដែលឆ្លងកាត់ការជាប់ពន្ធនាគារពីមុនមកយើងមានក្រុមការងារចុះជួយដល់មូលដ្ឋានគោលដៅផ្ទាល់ចំនួន 24 រូបក្រុមនេះបានចុះល្បាតរាប់សិបគីឡូម៉ែត្រដោយដើរលុកតាមគ្រប់ច្រកល្ហកនៅក្នុងទីក្រុងរួមទាំងឧទ្យានបាតព្រែកនិងតាមផ្លូវដើម្បីប្រស័យតាក់ទងជាមួយប្រជាពលរដ្ឋអនាថាដោយផ្ទាល់ប្រសិនបើមាននរណាម្នាក់គ្មានផ្ទះសម្បែងរស់នៅក្នុងទីក្រុង Long Beach ក្រុមនេះគឺជាក្រុមតែមួយគត់ដែលជាក្រុមនាំមុខគេនៅក្នុងការកំណត់ពួកគាត់ឲ្យដឹងពីស្ថានភាពបែបនេះបាទក្រុមចុះជួយដល់គោលដៅផ្ទាល់នេះក៏មានវិធានការចុះជួយដល់មូលដ្ឋានដែលមិនចាំបាច់ជនអនាថារត់មករកពួកគាត់ទេគឺបើទោះជាយ៉ាងនេះក្តីក៏មានប្រជាពលរដ្ឋជាច្រើនបានរត់មករកពួកគាត់ឲ្យជួយតាមការណែនាំបន្តហើយការណែនាំបន្តនោះគឺអាចកើតមានឡើងតាមរយៈក្រុមចុះល្បាតដល់ទីកន្លែងនៅក្នុងគ្រាដែលមិនអាសន្នទេគឺការណែនាំបន្តតាមរយៈបណ្ដាញផ្ទៃក្នុងពីក្រុមចុះដល់មូលដ្ឋានឯទៀតនិងអ្នកចាត់ចែងសំណុំរឿងនិងតាមការណែនាំពីអ្នកដែលទូរស័ព្ទទៅក្រុមចុះជួយដល់មូលដ្ឋានតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទនេះគឺ562 570 4672
យើងក៏ឆ្លើយតបផងដែរទៅនឹងវិបត្តិទាំងឡាយឬក៏បញ្ហានៃស្ថានភាពមានជំងឺបាក់ស្បាតដែលមានជាយថាហេតុដែលកើតមាននៅក្នុងសហគមន៍ដូចជាឧបដិហេតុហិង្សាឬក៏ការប្រើថ្នាំហួសកម្រិតជាដើមបាទក្រុមចុះជួយដល់មូលដ្ឋាននេះគឺជាក្រុមជំនាញពួកគេឆ្លើយតបជាចម្បងទៅនឹងការរកវិធីសាស្ត្រព្យាបាលជាមុនដែលមានវិបត្តិនិងដោយយកចិត្តទុកដាក់នៅក្នុងការផ្តល់ធនធានដើម្បីកាត់បន្ថយគ្រោះថ្នាក់ពួកគេក៏អាចផ្ដល់ជាការចុះជួយប្រជាពលរដ្ឋរយៈពេលយូរអង្វែងដែលអាចឲ្យយើងបន្តកសាងទំនាក់ទំនងប្រកបដោយទំនុកចិត្តនៅក្នុងពេលដែលយើងផ្សារភ្ជាប់ប្រជាពលរដ្ឋទៅនឹងសេវាចាំបាច់នានាដើម្បីសម្រេចគោលដៅនៃការរកលំនៅឋានគត់មុតជូនប្រជាពលរដ្ឋនិងជាពិសេសជូនប្រជាពលរដ្ឋអនាថានឹងជួយព្យាបាលជំងឺផ្លូវចិត្តនិងផ្ដល់សេវាសុខាភិបាលដែលមានភាពច្បាស់លាស់និងយូរអង្វែងមួយបាទក្រុមចុះដល់មូលដ្ឋាននេះគឺចាប់ដៃគូជាមួយអង្គការនានាដូចជាក្រុមការងារតាមផ្ទះដែលដោះស្រាយបញ្ហាជំងឺផ្លូវចិត្តដែលធ្វើការជាមួយនឹងអតិថិជនដែលមានរោគសញ្ញាពិការកម្រិតធ្ងន់បាទក្រុមចំណាត់ការថែទាំសុខភាពដែលជាក្រុមវិទ្យាសាស្ត្រតាមផ្លូវនិងមន្ត្រីគុណភាពជីវិតពីនាយកដ្ឋានប៉ូលីសក្រុងឡុងបិចយើងគឺមានរឿងមួយទៀតដែលយើងធ្វើដែរគឺការចុះទៅដល់ទីតាំងដែលកន្លែងបោះជំរំបោះតង់របស់ប្រជាពលរដ្ឋអនាថានាពេលថ្មីនេះពួកគាត់មានបញ្ហាប្រើថ្នាំហួសកម្រិតយើងចុះទៅដល់ទីតាំងទាំងនោះដោយផ្ទាល់ឲ្យបានឆាប់តាមដែលអាចធ្វើទៅបាននិងផ្ដល់ជាជំនួយផ្នែកស្មារតីនិងផ្សារភ្ជាប់ពួកគាត់ទៅរកសេវាការអប់រំនិងកន្លែងផ្ដាច់ថ្នាំញៀននិងទីជំរកបណ្ដោះអាសន្ននេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយនៅក្នុងការកាត់បន្ថយគ្រោះថ្នាក់គឺកាត់បន្ថយបញ្ហាដែលកើតមានហើយយើងធ្វើអ្វីៗទាំងអស់នេះគឺយើងធ្វើតាមទៅលទ្ធភាពដែលអាចធ្វើទៅបានដើម្បីយើងកាត់បន្ថយបញ្ហាជំងឺផ្លូវចិត្តនិងការបង្កគ្រោះថ្នាក់ដល់រាងកាយរបស់ពួកគាត់មានករណីកើតឡើងនាពេលថ្មីនេះមួយទៀតគឺយើងធ្វើអន្តរាគមន៍ទៅលើស្ថានភាពដែលមានគ្រោះថ្នាក់ជាយថាហេតុមួយយើងបានបញ្ជូនកម្លាំងចុះទៅដល់គោលដៅដោយផ្ទាល់របស់យើងទៅជួបពួកគាត់គឺជួបបុគ្គលម្នាក់ដែលឲ្យដំណឹងថាមានមនុស្សកំពុងតែចង់សម្លាប់ខ្លួនអ្នកទាំងនោះមិនចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសនោះទេក៏ប៉ុន្តែក្រុមចុះជួយដល់គោលដៅរបស់យើងដែលមានមន្ត្រីវិទ្យាសាស្ត្រទៅជាមួយផងនោះបានបន្ធូរស្ថានភាពតានតឹងនោះដោយនិយាយទៅកាន់ពួកគាត់ជាភាសាកំណត់របស់ពួកគាត់ដើម្បីស្ដាប់គ្នាបានក្រោយមកយើងក៏បានជួបពួកគាត់ឲ្យរៀបចំផែនការមួយដែលបំពេញតាមសេចក្តីត្រូវការចាំបាច់និងបន្ទាន់របស់ពួកគាត់បាទក្រុមចុះជួយដល់គោលដៅនេះក៏សម្របសម្រួលនិងសហការជាមួយនឹងអង្គការសុខភាពផ្លូវចិត្តនៅមូលដ្ឋានដើម្បីវិយតម្លៃនិងចេញវេជ្ជបញ្ជាសម្រាប់ទិញថ្នាំព្យាបាលក្នុងករណីបន្ទាន់ទៅតាមករណីនិងបន្ទាប់មកយើងក៏រកកន្លែងទំនេរមួយនៅឯទីជំរកបណ្ដោះអាសន្ននៅក្នុងក្រុងឡុងបិចយើងសម្រាប់ឲ្យពួកគាត់បានចូលសម្រាកនៅក្នុងថ្ងៃដដែលនោះបាទសប្តាហ៍ក្រោយនេះយើងនឹងជួបជាមួយអ្នកដែលមានបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងនេះដើម្បីផ្សារភ្ជាប់ប្រជាពលរដ្ឋទៅនឹងទីជំរកបណ្ដោះអាសន្នរបស់យើងនិងទីតាំងលំនៅឋានបណ្ដោះអាសន្នដើម្បីសម្រាប់ព្យាបាលជំងឺផ្លូវចិត្តជាថ្មីទៀតនឹងសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតបើបងប្អូនឃើញនរណាម្នាក់ដែលកំពុងតែរកជំនួយឲ្យជួយសូមបងប្អូនស្នើឲ្យក្រុមចុះជួយដល់គោលដៅរបស់យើងនឹងជួយគាត់ដោយទូរស័ព្ទទៅលេខ562 570 4672ហើយបើបងប្អូនឃើញនរណាម្នាក់ដែលត្រូវការឲ្យជួយបន្ទាន់ខ្លាំងនោះដូចឃើញមានគ្រោះថ្នាក់ដល់ពួកគាត់ផងឬក៏គ្រោះថ្នាក់ដល់អ្នកដទៃសូមទូរស័ព្ទទៅលេខ911បាទនៅមានការឈឺចាប់ច្រើនទៀតណាស់នៅក្នុងចំណោមជនអនាថាហើយខ្ញុំដឹងថារឿងនេះគឺជារឿងស្មុគស្មាញប៉ុន្តែសូមបងប្អូនរួមគ្នាជួយកែប្រែស្ថានភាពនេះដោយជួយម្ដងម្នាក់បាទសូមអរគុណបងប្អូនដែលបានត្រង់ត្រាប់ស្ដាប់និងទស្សនាការផ្សាយបន្តផ្ទាល់ប្រចាំសប្ដាហ៍របស់យើងជួបគ្នានៅសប្ដាហ៍ក្រោយបាទសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា